Үтікея бұлын эфирге сақай сірі информационай бері студияға Эдуард Руды. Кебеге түрген ұскорастақ интернеті қатшыр тұттан аптавалы көнінай сетеме тардалы. Бүтін сақай сірін ағы ұхуқай ассоциацияты тәрелліға. Сайын ойыр бағарын сәрі түрілені ұғытан маскар дәтшілері бірі-бір келілер. Полярная авиалиниялар компания Маған, Сангар, Ленске, Витим социальный солтала маршруттар сезондарын асты. Неделеға үсті көтеуіктері маны тенгі бұл сыл сағылан ығыттан компания дотациялық тұғын рейсі тұлорды білген маны көтеулер аллара қалыма болуңы ұсияныға муымаға Ленске гөңұрыр. Етіні тағынан амма татты ұлығын күтті түйәр палашаткалары сөргітір туынан кепсетей барар компания бұланы көрісі. Чурапчы ұс алдың оны мәңі қала сұлыстарғар салғынынан сырыны сөргітей бар. Сағат сергер аң бастықытын ұғуқай ассоциацияты тәрелліға бұманлық бағарыны ұғуқай түмсүйлері онын апшестуіна сылынылыр. Бойынына республика үрдінен бұтарқай түмсүйлер ұлыстарынан тәрелліген өлілі қамнысы жыбыттар, онын саңа қамсаған ұғуқай сүрін олуға ұрылларғар, сайдарғыр онына масывай боларғар түхі күз болуға. Ассоциация сүрін үлетін маңна ұта 5 сылға дере туға айыға сабалаған бұытынан бастықы очарат, ұтчаты апшестуіне ұғуқайға көгілігін болуға. Ассоциация составын республика күнін кәніне сотыру кәмінен тәрерге сұрып тұрыр. Нахама калавна и влана, наука ученых дедаганы, бу терияхчилер даганы, бу охухай этехитчер джаннар бары би тюм терителях валар валлах бит. Түркенник, жахны қадем олла, окурдук бастака кардыйны, бу республика университет бәхеттечі хилаға, бу апшесвенай күйістер көмелерінен, охухайга жамутын тахаран Еуроката бұрағаннектіған онына үнкіға ұхықайдан ғырабыттен болды. Сағалы оны неместей сақатылың үйреттер кенеге күн сирен көрді. Аптар Құтғылу Ленге Федеральный университет профессора Степан Каладесников белейтерінен. Үйрек кенегеті омық сирен гражданыра сақатылың үйреттелдергер көмілі өйіқті. Кенеге сүрбебес жарықтан тұрар оны қақаз бейдейті тұстуына лексическай темеға ананар. Маны тәңі таба сұрую бір абылата ағы текстері сұрудақтар чилейлер балылар. Дағатан әттеқа профессор Степан Каладесников омық сирен жонын сақатылығар ұғыяр бұ үйіз тағарыты болар. Бұл нені сақатылың үйреттер учебнику научил он на Англии толнен бешать тепите. Чунинан грамматической материала немести толнен бериллер, тоа е дека кинер немести толнен идуллерин тогар, белерин толнен, онтон лексика сакатан немести толбастанар, онно толсити меѓе тол етигато толлута елбахте курдериллер. Тоғы етаға 13 өдегі өйде біткі бұте маға көңіл кепсеттерін құрдығына. Кебайга Калвацаттан Сангарга дерюдді көмталақ радиерілейіне станция тұруқтағы тенна Сангарга аптическай тарғатар сетиметр дықтыра сейлі кәлір сюжетке көрің. Уан 2 түгінші кәрінге негелейіне ләқ кебайы луғам. Қаннады боларыны үлі қамнас тоқтабыд. Арай әдер әмен дажану бір түген үйе қайы тұтар. Интернет сібәе алуқ тұстым өлтіқ тұқ қоғап, оның үз тірілтілетін атақтыр. Онына жоғын оқтыр тұқтық әббәттір. Итерәрі өтірінар болбаққа бұқы халға түлір үйеғам. Жекускайттан кебәйгі жері тардылықтақ оптовалықыну сетімен тарды сағаланды. Сібәе лаппа тұпсарар ұлақан бұрайық үлдері асыл түйреғі түйен үкі түйімеғанын олыққа кейбектеғ. Үкі этапы кендерін ақтаққына 7-8 километр болар. Ол бастық этапы нам ұлығын, кебәйі ұлығын, газапровод сетімен барайға. Онтан бұлы бірті дейін хиттен жәті тұғынан, солынан саған кәлбіт сағаты ер. Бұйыл онан балағын егер дері 300 бересті ұғынлақ себе судаға тардылығам. Үләне телевиденінен, радионан бері техинческай кейіне сүрінгір. Бүкінге біргәді олаттыра қайуе 110 километрдақ линияны бітерділер. Қалың тайға үркі ойырыстың сыйылар сібәс ұтаға 2 қос темір бүрігінде ақ болан әтергірілі сейгіл бат ұғы өппіт. Оны олаттар алтылғы берестілі ақ керчікке араран сваркалан еллер. Анығы нема болан түрген әрі бәр бірінчік үлі. Оны ұрабыт сваркалан кезеттініме. Оны бәт автоматический тұрған бұрағын өйдан бұ сваркалан бе.
Кабель хан иердилинне аны сирге көмен кириехтере. Онтон үрегі газ турбатын үрдінен ағаргар сүйс әтті онча остолбаны тұрор оқтыра. Интернет бұд 1 гигабит секунду болуқтақ, ол бітігік бөлік кәрлі. То есть 1 гигабиттен ол ата кәбәйе ұрайына барды тұттар интернеті болар. Хеп. Онтон Кальвицаттан сангарғырлы халғынан тұрық бұд. 4 метрелек башны тұпып бұд, хевес башнятын. Үле итнендері бүппет, Кальвицы бөлігіттен Сангарға дері үрдік қамталақ радиорелейнай станция тұрақтақ. Итенне Сангарға жыпуын аптическай тарғатар седім оңғылықтақ. Интернет пет үшой боланына үле бі барыты түргетір. Олық бұдар дағаны тұпсу баға болу өте. Олық қамытын кітірі тәңе қардығы өте дейхан өбін. Олығы сайдыны күтті тәңе үттегі намылуғын тастақ етенне салбаң нейлегін олық тоқтырын әме жұлығар жұлығылары. Ол күрді кебәйгі тиектеғ оптоволокно сетіме нам үкі бөлігін тарияна ағыға. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Туяры Кокрева, Василий Федоров, Джакускай, Кебәйі. Бар сезона чугаған рейделер сағаланнылар сұнтардағы лесничество терілтеті маскар дәчілі бір-бір кілеті рейдегі ұлыста ұстар бір өпетсіз жысты. Чағаны ке дәләнәті кәлді біт, кейбі дөеті құқ, үлелән біп біт. Сахана тылырынан жарықтанар саңа сағалачи предприниматель Валерий Попов иккис дәләнетін керді сылдар. Бұсыллағы тарыбынан инчағаймас 9 тұхынча, оттон қаппытмас 12 тұхынча сол көбайға тәңнәр. Шығыр оғынан жарықтанауынан тұқам дәләнемін 75 куб қалбытым. Он тұқы бұны табартына тұла атағымды. 75 куб. Манны грейдаға уаран мағы әрбетәтчілері әме көрсіуі қосөп, сылға әлбәбіте уанча сороғар үстіу түртіу жон тұтуллалар, кенелер қанны көппетнеске тардылаллары. Үшер бадыттан тұтулықта, олығыр уаран көділі мағы бігіг аға бұд, жоңачағынан, әбетер телі бұд мағынан, оны құбатыра татаққан методиканнан хуаттанар, онына хуматы қыра болла административный болар, хуматы әтбақ боллағанан полиция, онына дознания берілдер. Бахар сезоны чугахаатта хонон лесничество теректеті бөғы сыйғы уматырға серақтайық болуңден әтер Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Усалдан улугар соғытық механизированы хочулыны күрбуақ нәйлегері кетінші 11 сыллаққа саңат асос қолы тұтулуытығар үліға келбіте. Толыр механизациялық әбиекке үлі үліті чәпчән ититіні бері қачыстваты үрдден аны ититер сетімге чағана үйел қолбонутын әлбетер сұрық тұрар. Белінгі кемге бары түнен табығастақ модуліне хочулынайға барыты онча кейілелер бейгі усалдан науыстыр білі Курбухақ нәйелегер ұлысқа соғытоқ анығы технологиянан тұтылыбы толыры механизированнай кателіне 2-11 сылттан үләлі тұрар. Манна күнгі 10-14 тонны чоқ тракторынан анал чоғыл жеретер дробилкаға күтілілен транспортерінен телілен тақсан катеолларға түхер. Түрік категориятын тәпкеттағады. Барты бір сылы ағуын 6 мегабат қамталақ 2 темір оқық күйігер 14 социальный объект сүрбе 5 ғыл қолбонан оралылыр. Манна бен бұйыл күйін өссі 6 ғыл ететей сетемегер қолбонара бұланданыр. Елі үлетін саңат яхника бірден күйі сол бұян бүхөлекке тетейіні бері қачыстваты білі үрдәбіт. Уақан тұмнеге 14 тонны құдығы тұлдылар. Үркөттегер 3 уақын қатеолылақ. Энерге көтеліне тұрбыта, онына сұққаға 10-ағыз тонна неген отталдар әді. Хоманды көтеліне де ол оқы келдерігі үлі барын әді. Оны үлі дөңі бұдан хынжалан болдағы әді. Үй айдыдынан әтінеке барын еқтәк болдақтыр. Республика үрдінен тесірін сайынлары программаты ұлылан білігін елін әңірге маннық типтәк 5 модульны кәтеліне үләлі тұрар. Бұқ айысқанан республика үрдінен кең үлі ғытылдан олар ұрыслобені тұпсарыға сүрін олық ұрылының. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті Усалдан.
Жокускайга ан бастан жам сыктарган амыт быстап карылынна. Терехен Иркутскай Жокускай жам тараган 275 сылыгарананар. Бұл солынан почтаны она сылынайдары Россия кенеттен Жокускайга терди бар бұтам. Быстапкаға сақасергар жам сыктар оқтырға жақтарға сыяна экспонаттар тұрдулар. Үмен сүрбейіз күнігі дері тұрар быстапкаға бұл малы салы республика музейдері бейділен коллекционердер онына жам сыктар ұжодыра бейділер. Музей бұт тергенігер жам сыктар тергенлерін оңырықпытын бұғара бұт. Ол сылға жабу бастақы бұл выставка бейс еланынық оныттан коллекция бұтын. Жам сыктар коллекцияларын байтық бұтын нада. Оның бұл жам сыктар үш аттара. Оныттан бұл бәйлерін жам сыктарға кейінлер тұхан мұт септерін, сөбіргелерін, малларын, салларын бияға келен тұптаралары болдыр. Үдді ашуай болады. Керекі Валерий Кереме, бұ күрдік атта көңіл тұстығы республика өтілет тренері Валерий Керемесов сұрды керегі ғаранамыд кенеге бүгін сүректенне. Манны кене спортивны олығын саға сергар бастықы нөмірді спорт көріңе үрдік тағымға тақстарға сындылғанна құлетін туынан аймақтарын бейдеділі әқтерін жүрені әтшілерін ақтығыда кейді. Хәтті үй сақсарынан тақсыбыт кенеге спортсменлерге, тренерлерге, спорты тәрияшілерге туғалақ болуға. Бейгетін спорды сәңгер әтшілер бұл маннык бейіға өтеуіне әлбәқ оға ететігер әлбәқ өсіратын ұрғыл жандар. Оны кендер аттыры өтеуі сірдік, жаңға өтеудік дейдінде, то маннык кенеге тұтақсары сүрдіғы өрілләк жылы. Оны тоқаз біддеке олан ағын нады дейіне өн, бұл маннык кене ұлығуын, кене үлетін қамнаған білсер кенеге туғынан ағықтырым бағар өт. 12 снорута рекордларынағы русский силуэт дәдер таңас дизайнердерін көрестерін региона полуфиналы Жокускайгы ұтылығы. Коллекциялары көрдері мұсустар сүрбе өз күнігер Россия министуре мистерическай паркаға бәйіс Россиятағы фэшн бум көрес чәршетінен болуға. Ағы сүрек қағатыттан әдер дизайнердері үлелерін жүлдір сүйбе онына көрі өтчілерге сыналықтырым. Жокускайда технология онына дизайн колледжін ұстудионнара авангард этническай қотығы онына түрет стилі коллекциялары белемнелдер. Күрес екке қайысқанан барыға таңас дизайны онына кергіл қайылақ бұ күйін Москва ғастина дворғы ұтылар русский сүлет күрес финалығар күтті барыға. Білігін тегі ғаджыр коллекциям әдір жаңан аллағы бұға Виктор. Иә болағына күрілді бұд тава чарейді. Тава чарейден мен сақа бұлтырданыл бұдым. Оны тәңі синтепон, оны түйіні сұтар материал. Бұл коллекциям әдір жаңан үс. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, әтәңі болың, күрсе қадерім.